Koj tus ntsej muag neb na, neb tsis muaj dab tsi ua li no cas na? Tib kiag pog rog no, nws nyob luag na, peb yuav tuaj cem kiag pog rog no tsi na. Ces pog rog nim txhob thov koj kom koj twb yaim paum los los? Cov pog no puas tau, pog rog no, nej cov ntsej muag nej, pog rog twb tsis xav yaim qau los ho tseem tuaj hais tias niam ntxub pog rog lawv ua li no. Ces cov pog rog no tseem tham nej thiab mas hmoov kawg nkaus ne me tub. Nyob ntshai tsam cov pog rog no tsis tham nej xwb os. Tsov tom tos neb niam, tos neb tau nyob tus niag uas qau qhuav kig ntawm neb los thov pog rog dhau ne. Cov xav ua neb ces yog cov pog rog xwb mog, tseem xyeej cov pog rog ces tog zoo no mog. Yog qhov mas yog nim xav xim mas nim tuaj nrhiav cov nws nkauj mas kev yog txias zoo nkaus li Das Las zoo nkaus li cov Korea no pob. Npau suav, cov yuav yaim neb qau thiab cov yuav nim no tham neb ces yog cov pog rog xwb mog me tub. Cas tseem xyeej cov pog rog ces, sim neej no ces tsis muaj twg yaim neb qau li na. Tog sau ntau mas, cov pog rog twb yog cov pog rog es tau kam xwb no ho. Tseem xyeej cov pog rog li peb no tej ces me tub, neb hmoov tag lawm na. Fab ntawm tiav thov ntawv dua los es kom neb yug los ua ib tug pog rog seb neb ho zoo li cas os. Tshab plaws ho, cov pog rog no nyob lawv peb ces pog rog no tsis muaj pog rog, pog rog mas nim tsis muaj kua. Ntuj, pog yuag pog rog lawv yeej muaj kua ib yam los sav. Txawm txij yog lawv tsis muaj kua lawm ces, ho yog yus twb yaim tsis yog lawv twb tsis muaj kua yus mos. Txawm txij lawv tsis muaj kua ces yus twb tsis niam paub ua qhov rog rog muaj kua ntawd no mos. Ces yog awb los me tub, neb awb thaum na. Yog tias tseem awb neb ces txhob mus nrhiav pom ua heev thiab lauj. Tuav thaum os, tau faib daim kev os. Nyob tej tug tseem single li neb los tseem yog awb thaum na. Tuav thaum na. Hais Hmoob los hais tsis meej, dua nim qhuav ntse na has. Tshwm, tos nrhiav tsis tau hluas nkauj os hais lus mas tej tug me nyuam 5 xyoos twb tseem hais lus, tsis hais na. Kuv tus Leonese no nim qhuav muaj 2 xyoos twb tseem hais lus Hmoob tseem meej thiab tseem zoo tshaj koj na. Luag nim txawj qhuas tes luag nim keej keej yus los ntuj, kiag nyob thuav siab no li os. I don't care. Cov tham lus, cov tas, cov me tub es tham lus zoo nkaus li Cody thiab MC Romeo no ces, yog sim neej no ces yuav tsis tau pom ua ho yuav tsis muaj pom tuaj yaim qau li na. Rau qhov cov rog xwb tseem seej thiab. Yog li ces cov pog rog mas muab iav los tsom yus tus kheej tso me. Tsom hauv siab tas mus tsom pob tw seb yus ho luaj li cas thiab no me. Ces niaj hnub pom tej ces cov pog rog, pog rog mas thiaj muaj kua, pog yaug nim tsis muaj kua. Ntuj, xyoo li neb tej yuav ua cas no me tub? Ok, kuv tau hais tas ces koj txhob qw qw, kuv tsis tau zoo pw me. Muaj tej tub, yog neeg tuav los neeg ntse na. Yuav mus pw rau kom yuav tso lub niag vov yus nrov tag npaum koj no, hluas tej nthe tom no tuaj ces pob ntseg tsis tawg xwb los mas. Yuav mus pw ces tsis muab yuav lub vov yus tuaj, tsis muab PT tuaj na. Tsev ke peb cov pog rog no los qhuab qhia thiab. Sim neej no yog ces nws yuav nyob PT 24/7, pw los nws yuav mloog rawv PT ntuj, ces yuav ciaj huab tais. Ntshe yuav ciaj huab tais pw xwb los tseem tso PT mas nrog qhov volume dab dab mas pog rog li peb no los qw mas tseem ncav kem tias cov nws zoo pw thiab. kiag huab tais tej neeg phim thim no na. Tiam sis koj qw dhau kiag taug pob ntseg ne. Es kuv twb hais tias hauv phim thim no lawv twb create tau lub nyem nyem hais tias mute no ne ne. Koj muab nyiam mute, sim neej no muab pw ces muab tua thiab los ces tseem mus pw los tseem tso. Ntuj, tso tseem tuaj nrog peb tham li cas na. Tuam dhau kev tsis tas toj phim thim os. Tsis nyob tas li kev tuam thiab los ces rab tuam tuag los tseem toj phim thim thiab. Neeg tsis, ok, pog rog los ces tau ces pog rog siab nqig lawm.